Masih ada kaitan dengan azab kubur, dengan azab neraka. Azab kubu hana geukheun lé ureuëng kheun hana, pakon karena roh ka cok pulang lé Tuhan. Tinggai tuboh tok, Teungku, tuboh tok ka lagée nyoe koh kayée hana sakét, Teungku. Jemaah yang terhormat. Kon patéh kon nyoe, Teungku. Kon patéh kon nyoe, Teungku. Tetapi keu sekadar perbandingan ngon teumeung lé akai, Teungku. Ya. Seorang ahli sihir, Teungku. Seorang ahli sihir untuk menyihir seseorang manusia, Teungku. Kon bak tuboh ureuëng keuneuk peusihé cop, Teungku. Kon bak tuboh ureuëng nyan ineuk cop. Imita saboh barang iteugon, mita barang laén trôp icop. Bak barang nyoe nyang icop ureuëng jih sakét, Teungku. Nyoe kon patéh leumé sihé, Teungku. Imita boh kayée saboh, meunyoe ureuëng Aceh kheun imita cangguek saboh, trôp icop. Geutanyoe nyang keuneuk keunong, meuputa-puta ata sakét, Teungku. Pat icop pakon keudeh sakét, Teungku. Na ja fa mitra, mitra, Teungku. Boh meunyoe jih jeuet mitra di Allah Taala, na jeuet hinoe geuh, di dalam tuboh, dalam kubu pèh-pèh, Teungku. That jeuet, Teungku. Apalagi Allah Taala watée neupeugét azab manusia itu kira-kira neupeukontak antara roh dengan jasad. Man peue peukontak asoe kira-kira jih, ka meunyoe na paleng-paleng keunong azab 40 droe, nyan ka jeuet keu tanoh peue sakét, Teungku. Bék taleueb itu yauma tubaddalul ardu, Teungku. Tubaddalul ardu kon tuboh nyoe nyang maksud lé, Teungku. Tetapi pakri cit geugantoe, antai geugantoe geupeugét alam laén, geupeugantoe azab kon lagée di sinoe, di sinoe beukeunong bak ureuëng barô keudeh. Ideh hana payah, Teungku. Kalau demikian, kalau Rasulullah dalam Isra Mi'raj, teuh azab kubu dan nikmat syurga, itu mempernampakkan beginilah manusia. Lagée nyoe alam singoh, manusia nyang na dalam neraka, itu semuanya adalah jasad. Cuma kon lé jasad nyoe nan, Teungku. Yauma tubaddalul ardu, kon lé jasad nyoe, Teungku. Pakri cit jasad nyang lagée laén, pakon kon lé jasad nyoe? Karena hana cocok jasad nyoe ngon teumpat tinggai, Teungku. Syurga teumpat tinggai meunyoe dunoe tuboh hana nyum, Teungku, hana mangat piôh. Nuraka teumpat azab meunyoe lagée nyoe tuboh hana rugoe azab, Teungku. Makna rugoe azab galom troh habéh, Teungku. Dum nan seu-uem apui nuraka galom meumeudieng mantong, plueb rhot trôp habéh, Teungku. Pakri cit beuitheun hana putôh-putôh inan, Teungku. Ha, jadi oleh karena nyan, neutuka kulét laén nyang gét meunyum trép hana timbul-timbul teugalam, neutuka tuboh laén nyang gét neunyum mangat di tamong lam syurga. Termasuk juga dalam yauma tubaddalul ardu tu. Tu watée kan. Sudah, terima kasih. Assalamualaikum.